kardom normalitum non nilitum ke dola bangke jubin kar khan kapadu sige chepadi asamang kangpi karbing long kangpi ta alang lipan ka chepadi si anu tinna mekri meklang ben si chepadi lo pipot ma pulu tangte ningkarong ta alang lilun kachiru ta alang lilun apen pirthe kha bihek pen thek the dung jubin kar klon ke the ka kartu besi ke the ke ding lo elami ki le for example pitus tami tasi alang lipan ka chepadi aklamos non deklo tami non karbing long long ningiduk me bangke lapuson thot serason itum kapat henangji serason kabirti nangji elitum ambong dol ke lun se pi pokila le kepi bari rong parpi lun se pi alang litum tami dopik tami la songbong pen non itum lang pulo tangte karbeng long tumas council pen pat he det ding hon hidet la pen langli det song situm theklong kirai la poson ave det song theklong non litum lang nang pulo tangte dun sepi pokhila lek thipi alangli hem ka poche ka siksak ane om ke choi phan ka siksak a hem merit lang ave hal hai ka siksak lasi hala sonong bange jasemet pet karbeng long tumas council atum langte me pen alangli phan kereng awar sai bang pp me ing hon pa me la pen langpon pa me phan pose alangli phan tuning riglo ilitumo arnamar ni mandet fit milur kai chot chardom to thala kali non eche the dotik elong dora petik pirthe dora pede sex situm kaching hon kachi pati hala bang chelang nei posi karbeng long tumas council atum rdp pol pen karbeng long radang kang pia tu bandame labang solam rdp la pen alangli phan abar sai kimi ki pj phan la pen kang hon ka pati phanang paklang bu sining theklo kardom